Na kena marama, cauravou kei na goneyalewa. Sega wale ga ni vakasesei keda na yaqona, e vakacalai keda. Levu na veivakacalai era lako tiko qo na social media, e a ko ira dau gunugunu yaqona. Haleluya. Okay, o iko dua dau takoso tiko mai ena Souls to Jesus, se lako mai na Mai TV, se ko takoso mai ena New Methodist Christian Fellowship Facebook. E a vakaraitaka sara tu ga na nomu sese kei na nomu sesewa. Haleluya. Sega ni kila tu na platform o vosa tu kina. Sega ni kila tu na platform o lai dalaga tu kina, sisika tu kina nomu eli. Laurai mada na nomu bula, laurai mada na nomu vale, laurai mada na nomu footprint, laurai mada na nomu history. Ena siga vinaka nikua. Baleta gona na levu ni gunugunu yaqona e vakacalai keda. Sa veivakacalai vei parofita kei bete. Sa qai tukutuku cava e vakadewataki vei ira na lewe ni vanua. Au kaya tiko na matanitu e cakava tiko na nona itavi na gauna mada ga na bolebole keda tiko kina oqo me, when we talk about discipline and we talk about obedience to those in leadership, whether vanua, the lotu or the government. E dua na leqa levu oqo, baleta ko lotu vata kei vanua e rau galu. Hallelujah. They can't speak straight. And why they can't speak straight? Or maybe e rau sese tiko. Vakasesei tiko na bula. Se baleta ni rau vakacalai tiko, e rau nanuma tiko. Dua ga e vakasolo kakana mai yasana qo, dua e vakasolo kakana mai yasana qo. Mai cala tu na vanua e dodonu mo lako kina. Rau sa vakacalai ko bete vata kei parofita. Rau vakacalai tu. And how they can speak the truth when they don't know what they are talking about. Veiwekani, na siga vinaka nikua, na gunuvi ni yaqona ni Viti sa kauta mai dua na veivakacalai levu. Qori na wai ni vanua, qori na meda na iTaukei. Sega, sega ni meda na iTaukei ya. Sega ni meda na iTaukei. Ya na meda na viavia mateni. Na vaqara mateni ya. Vaqara me rawa na tasi. Me ra yacova na level ni spin ni ulu. Me qai rairai vinaka tu ga baleta na wai ni vanua. Ni gauna ga sa tiko kina mateni, wai ni vanua, se wai ni veiwekani, se wai ni koro, se wai cava ga. Ni gauna ga sa tiko kina mateni, qori e sa rau sega ni salavata kei na vosa ni Kalou. Haleluya. Ke bale ca naba dua, kauta mai na rairai ca. Ca naba rua, e kauta mai na veivakasesei. Ca naba tolu au tara tiko nikua, e kauta mai na veivakacalai. Levu na veivakacalai. Deception is happening today. The same spirit ya koya e tiko na wai ni yaqona. The same spirit ya koya e tiko, e? Rairai vinaka tu na wai na kena damudamu. Haleluya. Ia sa kauta mai na cudru kei na veivala. Rairai vinaka tu na kena vuso. Rairai vinaka tu na kena kala. Rairai vinaka tu ni sa darami oti tu. Haleluya. Ia e kauta mai na leqa. Tavutu kei na tao, na vakaloloma kei na dravudravua. Na luvaiwale kei na yalowai. Ena siga vinaka nikua. The leaders are believing in what they are doing. They believe in what they are doing. Ni vunautaki yani vaqo. Sa qai kauta mai na yalo ni vakadonui koya kei na yalo sega ni via vakavulici. Veiwekani, na siga vinaka nikua au challenge-taka na nodaru bula. Vakarorogo mai vakayawa se vakarorogo vakavoleka ena yakavi ni siga nikua. Na yaga tale ga vei kedaru me daru kila, baleta e gaunisala ni vakadewataka vei ira na wekada. Gaunisala ni veivakararamataki vei ira na wekada ena siga vinaka nikua. Dua tale. Kena ikava, wine and strong drink causes wrong vision. Ia ko ira tale ga oqo sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira na yaqona, ko irau na bete kei na parofita, erau sa vakacalai ena yaqona, sa rawai rau na waini, erau sa vakasesei ena yaqona, erau sa cala na raivotu. No vision, no planning. Hallelujah. Just going around in circle. Here go round the mango tree, the mango tree, the mango tree. Here go round the mango tree. Hallelujah. Ni sega gona na yalomatua, e sega ni dua na vision. Me kau mai vei na vision? Na vision e dua na ka e solia na Kalou. You are visualizing your plan for tomorrow. Hallelujah. Veiwekani, eda vakarorogo nikua. De dua beka na italatala qase vakarorogo mai, radini, se dua na turaga se na marama vakarorogo tu mai nikua. Kevaka ko yalomatua dina, kevaka ko lomana dina na wekamu. Kaya vei keda na iVola Tabu ena Vakarua 30:19. Au sa kacivi lomalagi kei vuravura me kila niu sa tauca vei kemudou na bula kei na mate, na veivakalouvinakataki kei na veicudruvi. Dou digitaka mada na bula mo dou bula kina ko i kemudou kei ira nomudou kawa. Hallelujah. The choice